Oke, guys. Ini latihan tim Prabu Sakti. Kalpèt jâ, kalpèt ghâllu, anu jâ, kalpèt. Dan ya, sana burung ketemu. Acil, kita kono terus kena semi-semi. Jadi ini sudah empat kali dilepas, guys. Sampèyan dhibi' santa' bâri'? Sampèyan dhibi'? Adâ'. Hah? Santa' kèya bâdâna. Apan, wi? Angalangan, wa. Lah, anu, asli jekuan. Coba, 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 gini ya, deh. Ah, coba. Ta' kèra. Hah? Ta' kèra. Ta' kèra. Lambâ' ya. Ta' kèra. Coba entar, eh. Yo, jhâ' ghenna' sè pangonong, ya, mon tadâ' pangonong, engko' tako'. Mon ghenna' sè pangonong, ta' kèra, Cè'. Iyâ, kor jhâ' enga' ronggo. Ronggo jhâ' em jhâ' kan bâdâ pangonong jeller kèya kèra. Nyami, nyami, pasang, Bi. Pasang tangan, Bi. Sampingan. Bertempur ya, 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 ya. Adi, bertempur, Adi. Aduh, burung. Ya, ya, Adi. Lo, tak apa? Kita pasang dulu. Rata kenning kajuin. Bol gobol. Mara buka, ya. Bilâ? Setia. Pertanyaan kan, kok, Pak? Oke ya, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Sar, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.